Bonzour. Mardi, enn zoli zour. Mo'nn leve depi 8 er. Lerla, mo ti gagn tar pou travay. Malgre siklonn kraz, to bizin travay, so mo'nn desann kot mo bann paran anba ek mo'nn kareman dormi ziska ki mo apenn lev mwa ek li dir mwa, be li bizin manze aster. Wey, lerla mo'nn real dormi, anfin, li'nn real dormi, li, lerla mwa osi mo'nn real dormi, la aster mo'nn leve, midi 30 la. Pa ziz mwa, mo an vakans. Siklonn kraz Moris. Wey, mo gagn pares, parski mo'nn tro dormi aster, me lazourne la pa koumsa zordi, parski mo pa kontan netwaye kan ena lapli, parski li fer tro boukou imidite, ek mo sipoze netwaye lao zordi. Me this is not going to happen, so, wey, mo koumans par get enn seri, oubien mo get enn fim, oubien mo pou prokrastine. Ah non, mo ena devwar pou fer. Let me just do that first, lerla apre mo kapav get enn seri. Ok. Yummy, yummy. Mo extra pa kontan liver. Extra, extra, extra pa kontan liver, parski zafer mo pa kapav tini, se fre. Ek pe fer extra fre, alor mo pa gagn anvi fer nanye, mo pa gagn anvi revize, mo pa gagn anvi fer devwar, mo pa gagn anvi even leve, mo zis anvi Netflix, anfin, avan pa ti ena Netflix, me mo gagn anvi zis get enn seri, get enn fim, anfin, fim pa tro gete. Me basically, se zis kouma drame ek pa serye. I miss summer already. Me nou mem pa ankor rant dan plin liver ki koumsa la. Mo telman pa kontan liver ki mo res plin nwi. Wey. Me mo ti pe esey fer enn ti devwar. Mo'nn fer enn devwar 5 minit, mo pran break 10 minit. Mo'nn refer devwar 5 minit, la mo'nn gagn fin, mo pe manz sipek ki vinn dan plastik, malerezman. Me, wey, enpe sa. Ek mo gagn pares, mo gagn fre, mo gagn pa anvi fer nanye. La mo gagn anvi al alim televizion, get enn fim. Me pa kapav fer li. Al dormi. Apre, mo al get enn seri. Aster, mo finn dite avek enn dipin pou manze, pou mo ki kouma kapav revize. Look at my mess. Parski mo extra kontan sokola ekler la, mo'nn manz tou, mo'nn fini enn pake net. Diabetes in the bad. Wey, me lazourne enpe koumsa zordi, alor trankil lakaz, pena rol. Siklonn inn ale, bann enn ti siklonn klas 2, mo krwar ti ete, bann enn ti li. Mo fek experyans enn bann zafer ki mo trouv pli awkward. Se kan, basically, mo'nn leve zordi, ti ena enn kamarad ti share so story, ek mo'nn reply lor la. Li'nn share seki mo'nn reply lor la, li'nn give me a shout out. I was like, "Nice, thank you." Mo'nn koz ek Justina parski dan video Ashley so aniverser, mo ti give her a shout out, ek li'nn share lor Instagram, like, "Oh, follow her," and I was like, "Mersi." Aster la mo fek log in lor Facebook, ek mo trouv Yashvin inn share video la, and I'm like, "Ok, dakor." It's weird, it's a weird thing, parski toultan mo ti dir mo fer vlog parski mo anvi amelior mo communication skill, pa pou ki dimoun share it. Me li enn tipe intimidan dan enn fason. Wey, bref, se sa. Mo pa tro kone kouma reazir dan bann sitiasion la. This makes me very awkward, like, hi, okay, thank you, bye. Mo ti pe aimlessly scroll Instagram, parski mo enn prokrastinater, prokrastinater, prokrastinater. Pa kone si prokrastinater to dir an franse. Anyway, parski mo kontan perdi mo letan. Ek mo ti pe panse, eski bann star, zot lavi osi, that's weird, mo bliye ki mo ti pe panse. Eski zot, anfet non, eski zot gallery enpe kouma nou, parski anfet mo trouv enn foto depi enn star ki ti funny, so I was like, Eski li'nn gard sa foto expreseman parski li kone sa event la pe vini, oubien se zis kouma li'nn scroll so foto and then tone like, "Oh, I knew I had that picture with that person," ek aster la mo pou tag li akoz it's a special event. Ouais, anfin, panse la pa tro, mo pa kone, mo, like, no judging, me kouma dir, li inpe weird to have that kind of thought 11 er aswar, ek to kone to ena zafer pou fer, to kone to ena pou prepar notes, ek to zis kouma dir pe scroll Instagram, parski you're a procrastinator. Ouais, kanmem. Mo krwar mo pou fini mo vlog isi, parski mo ti kit pares zordi, ek mo pou al begne la. Kouma mo pou al begne, mo panse mo pou al dormi direk. Ek zordi ti enn tipe bizar dan fason kot enn ta dimoun inn share video ki mo'nn fer pou Ashley so aniverser lor Facebook, ki ti, like, ok. Ek enn zafer ki'nn vinn dan mo lespri, se kan mo ti koumans video, vreman, vreman the first time, se ti vreman akoz mo ti anvi build my confidence. And I can't, mo zis pa kapav aret dir sa, parski se ti sa the primary, ok, se ti sa le but de fer bann vlog. E aster, konsiaman, konsian ke, kouma dir, bann dimoun, like, more people ke mo pa kone, kapav pe get sa bann video la, mo ena konplex de, oh, mo bizin amelior mo bann video, oubien I need to do better, mo bann editing skill bizin sanze, et cetera. And I'm like, oh, calm down, dude, you don't need to do that. Parski, enn, mo ti dir, mo pou gard mo bann video basic, so I don't want to get into editing oubien fer bann zafer extra serye. Anfin, mo anvi fer bann zafer serye, wi, me kouma dir, in my life, pa kouma dir, kan mo pou al edit mo bann video, lerla mo pou up, kouma dir, bann zafer, et cetera. Ek, and I was like, wow, like, things change, parski 2 zour de sela, mo krwar mo ti pe dir ke mo gard mo bann video basic, and now all of a sudden, zis akoz I don't know the crowd and I don't know the audience, mo pe anvi up the game. So I was like, okay, that's interesting how, kouma dir, to lespri trick you into, wi, to bizin better yourself, me mo pa anvi better video, me mo anvi better the quality of life I have. So basically, mo bizin aret procrastinate, enn. Ki ti mari, si mo ti kapav koumans fer, like, oh, okay, dakor, let's get to work. Ouais, me it's not going to happen today. So, ouais, se zis sa, mo'nn bliye ki mo ti pe dir avan, so, sorry. Me se zis ke li fasinan de vwar kouma to lespri kapav trick you into thinking to pa ase bon, to toultan bizin ameliore, and then you're, to zis dan enn rat race kot to kone to pe galoup deryer enn zafer, me eski, kiete sa zafer la, in the end? Eski se sa ki to pe anvi galoup deryer? Li fer mwa pans la analozi ki to ena avek enn goat, ki swa to motiv li par enn rekonpans, vedir to met enn karot devan kot li pe galoup deryer karot la pou, kouma dir, fer travay la, oubien to pe kareman bat li, kot li reward oubien punishment. So, eski to pe anvi gagn reward ki devan twa la? Eski to kone ki ete sa? Oubien eski to anvi, like, force yourself to do something ki to mem pa kone, like, what's the end goal? Ek sa fer mwa pans a boukou zafer ki dan mo lavi, mo dir, ok, mo anvi sa, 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 mo bann goals, my dreams, achievement ki mo anvi ena dan mo lavi, me rezon deryer, se kwa? Kifer mo anvi, par exanp, kifer mo dan social work, kifer mo anvi kontign dan social work? Pou mwa, se zis parski mo anvi bring a change that would be bigger than myself. E pou mwa, mo pe travay pou sa. Anfin, mo pe travay pou sa. Wi, mo pe prokrastine boukou, me kouma dir, I know where I want to be. Ek li extra, extra serye pou vwar ki ena extra boukou dimoun aster realize, tene, linportans de savwar kot zot bann aksion pe amenn zot, ki bann konsekans ki ena, ki sa pou fer si zot stop and think about life achievement, where they want to go, eski zot quality of life pou ameliore si zot fer X, Y swa. Mo ti pe lir enn zafer ter la, enn konsep ki apel masculinity. Basically, se kouma dir, li assess kouma enn sosiete marse. Ek li dir twa ke se enn konsep depi Hofstede, si mo pa tronpe, HOFSTEDE, mo krwar. Hofstede ki dir ki masculinity, basically, se kouma dir, kan to score high, vedir enn sosiete ki maskilin, vedir maskilin vedir ke to enn overachiever, to drive for perfection and for competition, vedir to main motivator, se basically to bizin toultan pe improve to aim, to toultan pe, kouma dir, pe achieve more. Me kan to score low, vedir li enn feminine society. Enn feminine society, ki li pou dir, se ki kouma to ena tandans plis care pou lezot, savedir the community is more important, to pou plis assess to quality of life par rapor a ki achievement to ena. Ek sa, mo reflesi de kot sa konpetision la sorti, kifer nou ena sa konpetision la, ek ena sosiete ki very masculine. Li pa dan fason maskilin, vedir maskilin, ena pli boukou garson, pli boukou tifi, non. Me se zis kouma dir, li, sosiete la, li pli driven towards the goal, konpetision, rather than caring and sharing. Ki interesan a vwar, parski laplipar bann sosiete aster la, zot very masculine, dan fason, parski zot plis driven ver competition, me first, goal, bann zafer koumsa. Ek sa fer twa reflesi vreman kot sa konpetision sorti, parski to dir to pe compete for whatever reason, so for achievement, for money, for status, et cetera. Me who says that is important? Kisannla donn sa bann zafer la bann linportans? Eski se nou imin oubien se enn ierarsi an limem ki donn sa linportans a sa bann zafer la, kot we've been blindly following that? Fer mwa rapel konsep de kan mo panse extra, extra boukou fwa, most probably bann dimoun inn share sa inpe partou lor bann rezo sosio, se kan to met de zako, enn zako, to met de zako dan enn kaz ek to met enn banann, sak fwa enn dan bann monkey la al rod banann la, to bat zot, ek gradually, kouma dir, to tir premie zako la, to met deziem zako la, to pa met, to met enn banann, anfin, mo pa tro sir si to kontign met banann, me, we, ki mo ti pe dir par sa la? Bon, mo thinking process pa pe kapav marse boukou zordi, parski mo pa'nn fer meditasion, mo pa'nn fer everything that I used to do, ki fer ki mo gagn bann ti memory lapse, sorry. Me, basically, se lide ke lasosiete programe dan enn fason kot nou fer bann zafer ki pa neseserman nou konpran kifer nou fer li. Par exanp, oh, enn exanp ki mo extra kontan, se pandan maryaz, sirtou, sirtou, sirtou pandan maryaz, se ke boukou dimoun pou dir, "Ah we, to bizin fer, to bizin fer, to bizin fer," parski toultan nou ti pe fer sa. And then you like, "Oh, ok, kifer nou ti pe fer sa?" Pa kone, toultan nou ti pe fer koumsa. Dakor, mersi boukou pou lexplikasion, me pa neseserman nou bizin kontign fer li. So, ena enn rezon ki fer deryer, ena enn rezon deryer ki fer bann la ti pe fer sa. Ek li inportan savwar, like, kifer bann dimoun ti fer bann sertenn zafer avan. Pa zis blindly follow and then to ene, at the end of the day, to fer li just for the sake of doing it, and then what? Ki rezilta ena deryer? To mem pa konpran half of the thing ki to'nn fer. So, yeah. Bon, mo krwar li pou vinn enn routinn ke tou mo bann vlog pou fini par enn ti mesaz de, "Oh, you need to think about this. Let's talk more." Me, ofet, enn konversasion ki mo'nn gagne avek Velan zordi, ki ti extra interesan, like, hi Velan, mersi. Se par rapor a sharing of knowledge. Par exanp, kan to koz ek bann dimoun, to gagn tandans konn pli boukou zafer, ek sa extra interesan. So, one of his ideas was to meet up with someone and then you just talk in front of a camera. Ek sa inn eblouir mwa, parski vremem mo ti pe anvi fer enn zafer koumsa. I do it through my share of 100 Reasons to Hope. Me, to do an actual video, pou extra interesan e mo espere ki to resi fer li, Velan. Mo osi anvi esey sa avek enn dimoun avek ki I share a lot of intellectual conversation. Let's see how or when that happens. Mo pou les, tene, li flow, so I won't pressure anyone or anything to happen. Me li enn konsep extra interesan kot to vreman aprann de bann dimoun, parski humans are libraries of infinite knowledge, so we are learning every day and that process in itself is beautiful. Ek extra interesan pou kapav koze ek bann dimoun, parski aster to ena fasilite de se konekte avek, tene, extra boukou dimoun o nivo de, tene, like, lor rezo sosio, to kapav konekte avek tou dimoun. Which might be weird, parski si to pe add li, li pa konn twa, and you'd be like a creep, tene, to pe stalk dimoun la. Me bon, not judging again. Me li interesan, parski si to pe actually can reach out to people through groups or social network, be it Twitter, Instagram or Facebook. Tene, knowledge is everywhere. You can learn from anyone. That would be cool to do. Yeah, so, siklonn inn ale, bann inn fini klas, alor demin back to normal, kwake mama vakans, so I don't know what's the plan. Let's see, let's see, tomorrow is another day. Youhou, mari top. So, wi, ok, bye.